A platform for the Investigator magazine abwerano ndi final report. Final report imeneyo ikhuza ndi chisankho chimene chachitika pa 16 September 2025 ndi potsatira ndithu kuti iwo akuti anatumiza atolankhani kuzungulira ndithu dziko lonse la Malawi kupita pa polling center ina iliyonse imene anthu anakaponya chisankho. Ndi pamenepo akuti amatenga data imene azipani komanso ma observers asayinirana pamenepo kuti wakuti wapeza mavoti mwakuti, ndeti zimenezozo ndi zimene amatenga ndi anaphatiza data yonse kuchoka ku Malawi kuma polling center ina aliwonse. Ndi potengera ndi data imeneyo akunena zona kuti anthu onse amene anaponya mavoti ndi kuti no analipo 4.8 million 4,800,000 ndi amene ndithu anaponya voti. Ndi pa mavoti amenewo akuti achipani cha Democratic Progressive Party mosogozera ndi Arthur Peter Mutharika ndi amene apambana potengera ndi imene akufotokozera amenewo. Akuti iwo ndithu apeza mavoti okwana 2.8 million kapena kuti 2,800,000 ndi mavoti ndithu amene a DPP apeza, imene ikuyimira 58%. Zikutanthauza zonena kuti pa anthu 100 ena aliwonse ndakuti anthu 58 pa chisankho chimenecho ndi amene amasankha chipani cha DPP mosogozedwa ndi Peter Mutharika. Pambuyo pake ndakuti pali chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera, chifukwa iwo akuti apeza ndithu mavoti okwana 1,700,000 kapena kuti 1.7 million ndimene ndithu zayendera, zimene zikuyimira 33.5%. Ndi ripoti imene lukambaso nkhani yokhuza ndi aphungu a nyumba ya malamulo akuti kumbali ya zipani ndeti kuna zipani zambiri zimene zimapikisana pa chisankho chimenechi, akuti amene asogola amene apeza aphungu ochuluka ndi kuti ndi achipani chimenechi cha DPP. Komano akatenga kumadera aphungu onse amene ali ku Malawi ndi tikupeza kuti alipo kandi 100 chakuti ngati sali 200 chakuti, ndi kuti madera aphungu amenewo amene ndithu apambana amene ali aphungu ochuluka ndi kuti ndoyima paokha a independent ndi amene ndithu ali ochuluka. Koma kumbali ya zipani ndi kuti achipani cha DPP ndi amene ndithu ali ndi aphungu ambiri. Komano akufotokozeranso kunena zona kuti akuti madera omwe asala kuti akhale ndi data yake makayokhuza ndi aphungu a nyumba ya malamulo ndi kuti ndi madera 11 ndi kuti ma constituency 11 ndi kumene ndithu kwasalira kuti akhale ndi data ya aphungu a nyumba ya malamulo. Ndi anapitiriza makafotokoza kunena zona kuti akuti Peter Mutharika ndi kuti achita bwino kwambiri ku chigawo chakumwera ndi kumene ndithu apeza mavoti ochuluka. Ndi tikupeza kuti mbuyo mumene ankapanga publish data yawo chifukwa amene usiku yamba mbuyo muso ife tinabwera ndi nkhani imene mafotokozeranso za report imene anapeza, imene ndithu inali projection ndi ankakamba zona kuti iwo ndithu anapeza mavoti okwana 900,000 ndi imene angamafotokozera pa report imeneyo. Komano apapa angofotokoza zonena kuti apeza ndithu mavoti ochuluka ku chigawo chakumwera. Pambuyo pawo ndi kuti no pakubwera a MCP mosogozedwa ndi Lazarus Chakwera ndi amene ndithu ali pambuyo ku chigawo chimene chakumwera. Sono pa chigawo chapakati ndi kuti achipani cha Malawi Congress Party ndi pamene ndithu akusogola monga tiuzo zoti Central Region ndi stronghold ya chipani chimene cha MCP. Komabe ngakhale zili chonchi Peter Mutharika anakwanisanso ndithu kupeza mavoti ochuluka maka ndithu pa chigawo chimene chapakati chifukwa kukamba zonena kuti kunkhotakota kumene ndithu Peter Mutharika anapezanso mavoti ochuluka, kubweranso boma la Salima ndi kuti ku Lilongwe City komanso Kasungu ndi kumene ndithu Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP anapezanso ndithu mavoti ochuluka, zimene ndithu zayenjezera mwayi wa Peter Mutharika kuti achite bwino pa chisankho chimenechi. Ndeno kumbali ya aphungu amene ndithu zipani apeza zipani zimene zifa potenga ndi data imene apanga publish akupanga target ndithu zipani ziwiri zimene ndi za DPP komanso MCP. Ndi akuti potengera aphungu amene ndithu zipani zimene zapeza m'madera ndi kuti a DPP apanga dominate pa Central Region chifukwa ndi kuti iwo ndithu apezapo aphungu angapo chifukwa kuti ku boma la Kasungu a DPP apezako ndithu aphungu a nyumba ya malamulo, ku Salima apezakonso ndithu aphungu a nyumba ya malamulo, kuzapita ndithu ku Lilongwe ndeti kutsatira bwino kuti Alfred Gangata amene ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo chapakati apambana pa chisankho chimenechi
ndikuti ndi mmodzi mwa aphungu a nyumba malamulo amene ndithu chipani cha DPP chapeza, ndi paja kuli enanso amene ndithu DPP yapeza pa chisankho chimenechi. Ndeno kumbali ya chipani cha Congress Party aphungu amenewo ndikuti ku chigawo cha ku Eastern Region ndi kumene ndithu apeza aphungu mmodzi akuti amenewa ndi Stephen Gerrard amenewa ndikuti ndi aku Makanjira uko ndi amene ndithu chipani cha Congress chapeza pa chisankho chimenechi ngati phungu wa nyumba ya malamulo. Ndiye paja potsatira malamulo a bungwe la Malawi Electoral Commission ndi amene ndithu amabwera kuzalengeza zotsatira za chisankho zimenezo, amene ali ni mandate yolengeza kuti pa chisankho chimenechi apambana ndi akuti komano amenewa ndithu abwera ndi report imene ndi akupanga acknowledge kuti ameki ndi amene ndithu amabwera kuzaulusa zotsatira zimenezi, komano akufotokozanso kuti ma media houses ena kapena nyumba zoulusa mawu zina ndi kuti zili ndi data ngati imene yosimikiza kuti apita Mutharika ndi amene ndithu apambana pa chisankho chimenechi. Ndiye monga takamva kale kuti mbuyomu ndithu amenewa a The Investigator magazine anapanga publish data yonse yokhuza ndi research imene anapanga ma projections awo ndi zina zotero, ndi amakamba zona kuti apapasana pa report isanapanga attach ma details amene ifoti anafotokoza kale. Ndeno ma details amene ma projection amene apanga publish nthawi imeneyo ndi data imene atolera panopa ndi kuti zikupanga machi kusonyeza kuti information imene ankapereka nthawi imeneyo ndi yolondola, zikugwirizana ndi information ndithu imene ili pa ground imene ndithu asimikizira padakali panopa. Sono pamenepa aliyense ndithu wazimvera tazimvera tokha pamenepa mmene ndithu zinthu zake zayendera, amenewa azasimikiza kuti a DPP apambana pa chisankho chimenechi. Ndi ena azibwera ndi madata wa fake kumatani tikhupa kuti ambiri usati bwino makankhani zimene ndithu zikuzungulira zosonyeza kuti ena ake ndithu akuyesesa kuti apange temper ma figures, komano chilungamo chona kuti ma electoral observers, ma media houses komanso ma electoral stakeholders ali ndi genuine data ndi kamuzitani koma chilungamo chona kuti kamuzipanga twist ma figures yani, komano chilungamo ndi chimene choti anthu ndithu data ali nayo. Ndi if you try anything ndi mwembekezi zona kuti kuzakha ndithu ma objections ochuluka. Mwini maganizo pa nkhani imene pamene tikunazo kuti a DPP mosogozedwa ndi a Arthur Peter Mutharika apambana pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 makaposera ndithu ndi report limene labwera ndi a The Investigator magazine, pomwe ndithu pambuyo pake pakubwera a Lazarus Chakwera ndi mavoto okwana 1.7 million pamene amenewa a DPP apeza mavoto okwana 2.8 million. Ngati mwini maganizo amenewo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Tsaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.